Msikana uyu mukumuonayu anadula chida cha bambo ake omubereka pofuna kuti bambo akewo asazaugwirisenso ntchito mdalisowo mosakhala bwino mpaka kalekale. Ndi choncho mmene mwamvereramu kudula ndi kutayira uko iye phe. Nzovutadi kumvesa ndi kudziwa chifukwa zitheka bwanji mwana kudula mdaliso wa bambo ake popeza mdaliso umakhala pamalo potetezeka anawupeza bwanji nkugwira. Mwana ndi bambo amene yuyu ndi ndani? Moyo wawo wa tsiku ndi tsiku umawaendera bwanji? Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aja ndi ife a Dini Studios tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Bridget Harris ndiye dzina lake lakubadwa ochokera ku United States of America. Uyuyu sanangogwa kumwamba nkuzafikira kudula zodula zayi, koma nayenso nsikana amene yuyu poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tibadwira nkumakula. Iyeyu anabadwa mu chaka cha 1981 kobadwira nkukhala ku banja la bambo Eric Goodridge ndi mayi Lucy Anne Harris. Zinayamba pa 28 July chaka cha 2007 nthawi ya chigawo cha madzulo pomwe apolisi anafika ku nyumba ina yomwe anapeza mzibambo wa zaka 55 ataphedwa koma uku ali omangidwa. Poyamba pa apolisi samadziwa kuti kodi munthu amene yuyu chinamupha ndi chani, koma atamuyang'anisisa anapeza kuti analibe chida chake monga bambo. Apolisi kakasi chida chisowa bwanji, chasowa motani? Ndipo apolisi anayamba kusakasaka koma sanapeze kanthu kena kalikonse. Bambo Eric anali odziwika ndi mabizinesi angapo, anakwatirana ndi Lucy Harris yemwe anamupeza ali kale ndi ana awiri akunjira, ndipo kenako anazaberekana nayenso ana ena 4 pamodzi onse nkukhala 6. Koma pa nthawi yomwe Bridget anabadwa bambo anakana kuti Bridget si mwana wawo. Izi zinayambisa mapokoso ochuluka pa banjali mpaka Eric anakakwatiranso mkazi wina. Lucy anasiyidwa ndi ana 6 omwe amavutikana nawo kuwakuza, ndipo Bridget ali ndi zaka ziwiri mayi ake anapita ku Liberia komwe amapita ku maliro agogo ake popeza iyeyu anali wa ku Liberiyako. Iyeyu anasiya ana 6 onse ndipo kamba koti analibe green card. Lucy anakanika kubwerera kwa America kuja after holiday ija. Izizi zinapangisana kukhala osowa kopita, ndipo anaja anakayamba kukhala ndi bambo awo. Kamba kamavuto ena bambo aja anapezeka kuti asiyananso ndi akazi ena aja anakwatira aja. Izizi zinakakamiza anaja kukakhala ndi anti awo omwe anali achemwali awo abambo awo pamodzi ndi agogo awo. Agogo aka Bridget anali munthu wankhanza zedi ndi okondera omwe amamuzunza Bridget pomupasa ntchito zambiri pomwe makazeni ake ali chikhalire. Bridget anafotokoza kuti tsiku lina munthu wina anayiwala kufulasha ku toilet bibi kuyandama, ndipo agogo a Bridget anamulanga iyeyo pomumenya mpaka kumuvulaza, kenako ndi kutenga sabola ndi kumuthira m'mabala anamuvulazamo monse kuphatikizapo kumaliseche kwake. Bridget anafotokozanso kuti even ulendo wina anamumenya ndi foni pakamwa apa mpaka zino kusweka, ndipo atapita ku chipatala agogo anamuza Bridget kuti anene kuti anagwa pa njinga. Bridget ali ndi zaka 12 zakubadwa anapita ku Liberia pamodzi ndi azibale ake komwe anakakumana ndi mayi yake. Bridget anali osangalala kuti apezano chikondi cha mayi, koma amayi akewo anayamba kuonesa moyo osawasamala anawo osamawalabadira. Kenako amayi ake a Bridget anapezano mapepala powapezera citizenship ya anawo, ndipo anawatumizanso ku United States kuja. Anawa kumene koko analibeko pofikira, koma mwachisomo mu chaka cha 2007 Bridget anazipezera nyumba ya yekha popanda omulamulira. Kwinaku anali atapeza ntchito ya ugadi ku airport ina ku dera lawolo. Apa Bridget anali asakulumikizana mu njira ina iliyonse ndi bambo ake, koma kenako bambo ake anapezeka kuti amuyimbira foni, ndipo Bridget anawauza bambo akewo kuti adelete nambala ya mwana wawoyo popeza iyeyo samafunanso kuti azilankhulana ndi bambo akewo. Mu Juni bambo ake aja anayamba kudwala, ndipo anabwera ku United States kuti apeze thandizo labwino la kuchipatala, ndipo anafikira kwa sister wake wa Bridget yemwe dzina lake ndi Kalin. Anawalola bambo ake kuti afikire ku nyumba kwake, koma Bridget sanali okondwa ndi izizi.
Karini anayesesa kumuchondelera Bridget kuti awakhululukire bambo akewo popeza nawo bambo anali akupempha chikhululuko, koma Bridget amakana popeza bambo kumbuyoku ankamugwiririra Bridget kuyambira ali ndi zaka zitatu mpaka kukula choncho. Bridget anafotokoza kuti ulendo wina anamubisira passport kuti asapite kwa America ali ku Liberia nthawi imeneyo ndi cholinga choti azingomuthira utomoni kumeneko iwo phe. Bridget anawafotokozera izizi mayi yake koma sanathandizidwe moyenerera. Bridget yu anali akudera nkhawa popeza sister wake wang'ono anali ali ndi bambo akewo ndipo amaganiza kuti ndiye kuti nayenso akumamugwiririra. Nthawi imeneyi Bridget amati akamuuza Karini za khalidwe la bambo akewo, Karini amakwiya ndi kusintha topic pompo. Izi ndi zomwe zinamupasa picture yoti ndiye kuti nayenso Karini mkutheka anali atagwiriridwapo. Karini tsiku lina anapanga dina ndi kuyitananso Bridget ndi bambo ake kuti azamupepese. Pasikuli Bridget atafika anawapeza bambo akewo akusewera ndi kamwana ka Karini. Izizi zinamukumbusa zambiri popeza iyenso ali wang'ono amacheza naye bambo akewo moteromo koma zimathera kumuthira utomoni. Izizi sizinatere pompo komanso nthawi yachokudya bambo analengezesa kuti akufuna amutenge mwana wa Karini azipita naye ku Liberia. Izizi zinamupweteka kwambiri Bridget anayesa kuunikira sister wake kuti asalole bambo awo kumutenga mwanayo popeza zomwe anawachita iwowo ali ang'ono azikamupanganso mwanayo, koma Karini anati bambo panopa ndi akulu komanso ndi odwala ndiye sangapange za mtundu umene uwu. Bridget atapita kwawo anayamba kusaka ma solution pa internet pomwe anapeza nkhani ya mzimayi yemwe anadula mdaliso wa amuna ake kamba kakhalidwe lawo loyipa lomwelo. Apa iye anayamba kuganiza naye zochita ndipo kenako anawaitana bambo akewo ku nyumba kwake komwe amafuna kuwaunikira kuti zomwe ankachita nthawi ya mbuyoyo sizinali zabwino, koma iwowo anayankha kuti it's normal, zimene zozo ndi zomwe azibambonse amapanga kwa ana awo akazi. Izizi zinamupyesa mtima Bridget, kenako anawafotokozera kuti anawayitanira ku nyumba kwakeko kuti awauze zoti asamutenge mwana wa sister wake ndipo iwowo anakana kuti amutenga. Apa ndipo mwe Bridget anaziwa zoti bambo akewo sazasintha ndipo mpaka anayamba kukangana mpaka bambo akewo amafuna kuti azimugwira Bridget. Iye Bridget anangotenga tsabola ndi kuwafaira bambo akewo m'maso, anayamba kulira. Kenako Bridget anawamanga ndi unyolo, kenako nkutenga mpeni nkuwajandula ndi kuchotsapo mdaliso. Iye sanatere pompo anautenga mdaliso ndikuusiya pa moto, koma kamba kamantha anautenganso ndikuuyika mjumbo ndikuimba emergency call. Sanapereke information yokwanira popeza anali akopa kuti apolisiwo amugwira. Iye anatuluka ndikutenga mdaliso ndikumapita nawo kokataya. 911 itafika kwa Bridget anayesa kumuimbira kuti abwerere koma iyeyo sanafike, ndipo kenako anamuuza kuti abwere ku polisi. Apa Bridget anamuimbira sister wake ndikumuuza zomwe wapanga ndipo akufuna kuzipereka kwa polisi, koma sister wakeyo anamukaniza kuti asazipereke ndipo ayime konko akubwera. Sister wake atafika anamuuza Bridget kuti athawe, koma Bridget anazicheka pa mkono ndipo kenako Karini anayimbira emergency call. Kenako Bridget anapangidwa admit ku chipatala kwa 3 weeks ndipo kenako anamangidwa. Karini anapeza lawyer patangotha 3 days chimwalilireni bambo ake ndipo anali kumufotokozera lawyer momwe iyeyo ndi sister wake azunzilidwa ndi bambo awo powagwiririra ndi nkhanza zina ndi zina, koma ali achichepere nthawi imeneyoyo. Karini anafotokoza kuti akuyankhula izizi popeza akufuna kuti sister wakeyo asapasidwe chilango kamba kuti bambo anali munthu oyipa. Iye anafotokoza kuti anayamba iyenso kugwiriridwa ali ndi zaka 4 mpaka zaka 12, ndiye anali akupempha kuti sister wakeyo asiyidwe asapitisidwe ku ndende. Koma abale ake a Eric ena anati a Eric anali munthu wabwino yemwe sangapange zoterozo. Mu chaka cha 2009 Bridget anapitisidwa ku court ndipo majaji anamugamula kukakhala ku ndende kwa zaka zoyambira 5 kukafika 15, koma anthu anayamba kususa izizi ndipo anthu anayamba kulembera makalata kwa jaji ndipo mpaka kunali ma conference oti Bridget asapasidwe chilango china chilichonse. Anthu ambiri anazipereka kuti amumenyera nkhondo Bridget kuti asapite ku court mwaulere kuphatikizapo lawyer wake ndipo zinathekadi.
mu chaka cha 2012 pa 30 August anatulusidwa ku ndende atakhalako kwa zaka zitatu. Ndiye kuti anali kwa alimande pa nthawiyo. Atatulusidwa, Bridget wakhala akugwira ntchito ndi amabungwe pothesa nkhanza za mtundu wina uliwonse wa makolo, ndipo wakhalanso akugwira ntchito za chifundo zochuluka. Ngakhale zinali choncho, iye anati moyo panopa ndi ovuta popeza pali anthu ena amamuopa, ena samamuyankhulisa kumene, ndipo mpaka osayipeza ntchito kumene popeza anthu akudziwa mbiri yake ndipo amakhala akumuthawa. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.